shawan shakawn ai yawng hpe mung grai chyeju dum ai ngu, anhte grai yak hkak ai zawn nga, hkawm sa hkawm wa grai yak ai zawn nga ahkying ten hta rai timung, ahkying aten hte tinang a hkawm sa ai lam mahkra Karai Kasang kaw ap nawng nna hkawm sa let e ngu, choir ni hpe mung i grau grau na anhte shakyang lu ai, dai na de rai timung, grai pyaw let anhte na lu ai rai nga ai ngu. Anhte hkawm sa ai hta i, grai yak wa ai zawn nga i, dai na de sha ngai nang kaw shakring mi shingdu kaw dung wa yang, ramma langai mi ma sa shakram na ngai gaw, e, e, n shakram sai le ngu yang, ramma nang hte n hkrum ai grai na na grai kabu na sa shakram ai re wa nga, nga tsun ai majaw, myit hta loi kram nga ma wa i, bai shang wa yang, mung bai shakram, shakram gaw n shakram, kumhpa jaw yang gaw bai la, i, rim jaw, grai yak wa zawn nga hku rai nga le, nye myit hta hkamsha lam hpe tsun ai le, i, aw, hpabaw wa rai wa sai i, rim jaw, untouched, nang n hkra ai, hpa mung shada mung n hkra hkat ai sha bungli galaw nga nga na matu gaw grai yak ai hku re, ngu rim jaw, hpa mi rai timung gaw, anhte gaw asuya a npu kaw nga shaloi, asuya a masat ai hku anhte hkan nang hkan sa na mung anhte galaw hkawm sa re ai ngu, rai timung gaw, anhte hpe galoi ma yu pawn ba ai, galoi ma yu mada nga ai, galoi ma atsam hpung shingkang hte makawp maga ai, Karai Kasang Yehowa nga ai majaw ngu, daram gaw n hkrit n tsang ra nga ai, ngu na mung yawng hpe ma n-gun jaw mayu ai ngu, ngai ma ngu i, anhte lai wa sai, the week before Saturday kaw na ngai ma sumra mi machyi machyi nga na ngai ma mayu machyi ai i, rai na, laban shani, praw lahkawng nga shani gaw, nang kaw e, anhte AGM nga ai majaw, machyi mat yang gaw, tsang ai majaw, tsi tsumra mi hta sha dat na hpang shani gaw, laban shani, praw lahkawng nga shani gaw ngai bai lu du ai hku nga, rai tim tsumra mi baw wam wam nga na, nga kau ra ai i, transport gaw public transport hte sa sa wa ai, tsang tsang ma nga wa ai. Rai timung, ngai kadai hpe ma n tsun ai ngu, lahkring gaw hpung masha ni ngai grai hkrit jawng na ma tsang ai i, dai majaw ngai ya dai di hkra, tsi sha lu kau rai na, hkawm sa ai hku re ngu, rai timung, hkamja ai chyeju, ngwi pyaw kabu gara ai chyeju ngu, nang asan sha hkawm sa lu ai chyeju, shani shagu hkawm sa ai hta Karai Kasang hpe sha dum ga ngu, i ngai ma dai hku sha re ngu, ngai htam ai gaw hkawm yang ngai public hte hkawm sa ai, transport re majaw, lagaw ma machyi machyi nga ai re majaw, galoi ma handrail hte MRT kaw na handrail mahkra ma ngai jum ai, atsam sha jum la na hkawm sa sa re i. Re majaw, du jang hta ta shin ai, hpa kaning n di lu ai rai tim, galoi ma ngai myit dum ai, Karai Kasang, nye handrail, nang ngai hte rau rai nga, ngai atsam sha jum ai i. Karai Kasang gaw rau rai nga ai, ngu dai majaw, dai na de ndai mi du sa ai shaloi i, anhte grau nna Karai Kasang hpe shakawn kungdawn na lam re ngu na ma shawng nnan e tsun mayu hku re. Dai na de e, anhte jawm n-gun la na matu mungga hpe Israela amyu ni a shara hta lata la ai amyu, hkawhkam hkinjawng amyu tai lu ai lam ngu ai hpe ngai lajang da ai hku re ngu, chyeju hte e ngu, anhte PowerPoint lami hpawt dat ya ri ngu. Sumla. E, sa. Naw shalai kau dat ya rit. Shawng. Ndai maga de shawng mayu hku re ngu, Split Rock of Horeb in Saudi Arabia nga shawng hpawt dat ya rit. Chyeju hte. Rai sa, shawng na. Rai sa. Ya anhte mayat hti mat wa ai shaloi gaw ngu, ndai Chyum laika hta e ngu, anhte pru mat wa ai laika hta Israela amyu masha ni e shanhte a bu hkawm nga ai ahkying aten ni rai nga ai ngu. Dai shaloi e shanhte gaw Sina nam maling de du ai nga na tsun ai i. Dai Sina nam maling de n du shi yang, Refidim ngu ai shara kaw e, shanhte dai kaw na htawt nna he ndai Sina nam mali de du wa ai re. Ya ndai kaw du ai shaloi, ndai Refidim ngu ai shara kaw e du ai shaloi, ndai shara gaw ngu, anhte shanhte dai kaw e du wa ai shaloi, ndai shara hta e, anhte hti mat wa ai shaloi mu lu ai i, ndai kaw e, Mawshe Karai Kasang hpang de lung nna, da, Yehowa mung dai bum na shi hpe shaga nna tsun ai, ngu nna anhte mu lu ai re, ngu. Re majaw gaw, dai bum kaw e, ngu, dai ni gaw, ngu, dai bum ntsa kaw e, anhte ndai bum a lagaw maga de, ndai kaw na lai mat wa ai shaloi, Sina bum n du shi ai shaloi, ndai Rephidim ngu ai shara kaw e Israela ni dai kaw e du ai hku rai nga ai, ngu. Dai kaw du ai shaloi, ndai shara kaw e Israela amyu masha ni gaw Mawshe hpe e grai rai na aput angun nga ai, anhte Pru Mat Wa laika daw kaba 17, 18, 19 dai de hti wa shaloi atsawm sha mu lu ai, dai kaw shanhte ni hka gara ai shaloi, Mawshe hpe nang hpa majaw anhte hpe ndai de woi wa ai, anhte hpe si na matu woi wa ai, amyu myu nga na put angun ai shaloi, Mawshe hpe Karai Kasang gaw, shi hpe e, nang dai bum de nang lung u, nga na dai de e lung shangun re re ai, ngu. Rai timung, dai shara kaw e shi dai kaw e, ndai Rephidim ngu ai shara i, ndai kaw e shi ndai ntsa de e lung wa na, dai kaw e, ndai kaw e, ndai nlung rawk ndai kaw e shi, shi a daw hkrawng hte shi kayat dat ai shaloi hka lui pru na, ndai kaw na hka i, anhte Israela amyu masha ni wan masum hpe woi wa ai shaloi, ndai ni hpe dai kaw na hka hte shi jaw lu ai shara re ngu na ma anhte chye lu ai re. Bai langai mi gaw hpa re ta nga yang e, ndai kaw e du ai shaloi, Rephidim ngu ai kaw du ai shaloi e, Israela amyu masha ni hpe e, Amalekite ngu ai amyu masha ni shanhte hpe e, ndai kaw e sa gasat ai re. Amalekite amyu ni gaw gade amyu ni ta nga, Esau a kashu ni re. Gaja wa gaw shanhte a aru arat ni hkrai hta rai nga ai. Rai timung, Karai Kasang a lata la ai lam kaw hkan nna shanhte gaw shada da shanhte hka mat wa ai ga rai nga ai. Dai re ai majaw gaw, ndai kaw e Amalekite ni bai sa gasat ai shaloi, Mawshe gaw ndai kaw e shi bum ntsa, nlung bum ntsa kaw na shi lata ladawn nna nga nga ai shaloi, Yawshu gaw shi gaw hpyen gasat ai de shi gaw woi, dai kaw e woi na dai kaw du nga ai. Rai timung, Mawshe a lata shanyem kau, Mawshe a lata su nna shi a lata hkrat mat wa jang, wora de hpyen gasat ai sum wa ai. Mawshe a lata sharawt da jang, anhte ndai shanhte a awng padang hpe shanhte hpyen gasat ai kaw na dang lu ai. Rai timung, Mawshe a lata shadawn da ai hte ladawn da ai majaw, ndai Amalekite ni a gasat gala ai kaw na padang dip lu ai, ngu hpe mung chye lu ai bum, chye lu ai lam rai nga ai, ngu langai bai. Ya, ndai gaw, Sina bum kaw e ngu, ya, mayat anhte bai tsun mat wa ai shaloi, shawng kaw na langai mi na nga na re. Nde shawng kaw, ndai gaw ya ndai Horeb ngu ai shara kaw e, sorry, tsan ai kaw na shanhte kayat da ai, mayat na nlung rawt, nlung shara rai nga ai, ngu dai nlung gaw dai kaw e ning rai na, brang rai na ga taw nga ai, mayat dai kaw anhte mu ai, mayat na chyami bai yu dat ga i, dai kaw yu dat ai shaloi hpa baw mu a ta nga yang e, the next one. Ndai kaw ya ndai le hka hka rai nga i, de a shawng kaw e nlung gaw, ndai kaw e lami cylinder bung rai na nlung nga i, ndai ntsa kaw gaw Mawshe gaw ndai kaw na shi ndai nlung hpe e kayat ai nga na, shanhte dai hku nga na tsun da ai lam mung rai nga ai ngu. Rai nna ya ndai kaw na lai mat wa ai hpang she shanhte gaw ndai Sina nam mali de du ai hku rai nga ai. Ya ndai kaw e mayat mu ai Sina bum i, shawng kaw na bai, nambat langai na. Anhte shawng kaw e i Sina bum hpe mu ai. Shawng na, the first one. The first one is second she rai nga, sorry. Anhte ndai gaw Sina, second one, Sina bum hpe mu ai shaloi, ntsa kaw na kayat dat da i. Langai bai. Htaw shawng kaw rai sa mai. Rai sa. Ndai gaw ngu, ntsa kaw na shanhte kayat dat da ai shaloi, anhte ndai kaw e bum achyang re ai i, shi a bum ntsa achyang re hpe mu lu ai ngaw, ndai bum achyang re shara gaw, i ndai kaw e, Mawshe gaw ndai kaw lung na Karai Kasang hte shi wa shaga ai, ngu ai hpe ndai kaw e mu lu ai hku re. Dai majaw, anhte ndai Pru Mat Wa laika daw kaba 19, 18 kaw bai wa hti shaloi, Yehowa gaw wan galup ai hte Sina bum ntsa de yu hkrat wa ra ai majaw, dai bum ting wan hkut mawng nga ai, dai wan hkut gaw wan htung na wan hkut zawn mawng lung nna, bum ting mung ja ja ashun awam rai nga ai. Ndai ni kaw mung lakap rai na ya, shanhte gaw ndai hpe bai mu ai hku rai nga, ndai gaw gara kaw mu a ta nga yang, shanhte gaw Saudi Arabia kaw shanhte bai mu ai lam hpe e, dai ni archaeologist hku na shanhte mu tam ai ni hpe bai anhte madun da ai lam hpe chye lu ai hku re. Dai majaw, ndai bum gaw wan hkru ai, i, wan shingkang a majaw, ndai gaw chyang mat ai hte, dai ni du hkra ndai wan, ndai bum, ndai kaw na nlung hpe lami ning de na, i, la nna yu dat ai shaloi gaw, yawng gaw, i, brown color, i, wan hkru da ai zawn re hpe mung mu lu ai, ngu nna anhte chye lu ai re. Rai na ya, dai ni du hkra ndai bum lagaw kaw gaw Bedouin ngu ai masha ni nga ai. Ndai masha gaw moi hkying aten kaw na shanhte nga hkrat wa, dai ni du hkra shanhte hpe e, i, anhte wut hte galaw ai nta nga, shanhte n kam nga ai i, mi na hte maren sha nga ai, kaning re nta kaw nga ta nga yang, shanhte gaw sagu bainam ni a mun hte e hkri da ai, ginsum kaw nga ai gypsy ni, ndai npu kaw ya dai ni du hkra mu lu ai, ngu nna chye lu ai hku rai nga ai, ngu. Anhte langai bai yu ga i. Ndai kaw ma anhte mu lu ai, ngu, ndai kaw ga kaw na shanhte ni htap ai hku na shanhte gyet da ai hpe mu lu ai lam re, ngu. Rai na ya, anhte ndai hpe yu dat ai shaloi, ngu, hpang jahtum na sumla hpe, ndai kaw anhte mu ai shaloi, ngu, ya, nang kaw gaw anhte i, anhte a pai maga de, မျက်နှာချင်းဆိုင် pai maga de gaw, Mount Sinai, Sina bum nreng Horeb ngu nna i tsun ai lahkawng hpe, dai ni ga de lahkawng lang ai maren sha re ai, ngu, dai kaw na anhte mu lu ai re, ngu. Dai rai nna, ya wora maga de gaw anhte Split Rock ngu ai mayat anhte madun da ai, madun ai i, ndai Horeb Split Rock ngu ai ndai hpe mung anhte ndai kaw e mu lu ai rai nga ai, ngu. Yang gaw map bai yu ga i. Anhte map kaw bai wa yu ai shaloi gaw, ngu, ndai map kaw gaw ya anhte mu na re, ngu, အပြာရောင် i, blue color, red color hte light blue hpe mu lu ai, ngu. Ndai blue color, deep blue i, ya ndai gaw Ramsey ngu ai, anhte Egypt kaw na pru wa nna i, gara kaw du a ta, mayat ngai tsun ai, le npu de bai yu wa ai shaloi gaw, anhte Sina nam maling ngu wa, tera gaw i, Sina Horeb ngu na mu da nga ai, dai nam maling de anhte bai yu wa ai shaloi, dai n du shi yang Rephidim ngu ai shara kaw e shanhte dai kaw but ai. Dai kaw na he ya ndai Sina bum de bai du rai na, ndai hku rai na, shanhte i ya hmya madun da ai, blue line i, dai hku rai na, htaw Jordan htaw ra de, Jericho de htaw ra de, Hkanan mungdan de bai shang wa ai lam re, ngu. Rai timung, ya dai ni na, ndai gaw traditional route ngu na shanhte tsun ai re, ngu. Rai tim, ya bai shanhte madun mat wa ai shaloi gaw, i, possible alternate route ngu na bai mu lu ai lam ni mung law law nga ai hku re, ngu. Dai ni gaw ya dai ni anhte a i, archaeologist ni i shanhte mu tam na chyum mungga hte bai matut wa ai lam ni law law rai nga ai, ngu. Ya ngai madun mat wa ai shaloi i, ndai Horeb kaw e mu lu ai i, Mawshe hka kayat dat na, lungrawk hpe kayat dat na hka pru wa ai shara, ndai ni gaw dai ni mu lu ai re majaw, shanhte gaw dai ni ndai Hkanan mungdan de kalang mi Mawshe i bai woi wa ai, Mawshe woi wa ai shaloi shang wa ai route ni gaw shai mat wa ai tsun tsun re hpe mung mu lu ai re, ngu. Rai timung, dai ni tsun mayu gaw hpa baw re ta nga yang e, Mawshe hpe Karai Kasang i tsun da ai Israela amyu ni masha ni hpe tsun u ngu nna Karai Kasang shanhte hpe tsun shangun ai ga ni gaw, dai ni anhte gaw ga shaka dingsa ngu nna tsun jang, maumwi mausa ngu nna anhte dai hku na anhte mu lu ai re, ngu i. Rai timung, dai maumwi mausa ni gaw majoi mi dai ni anhte dandari pungpin hku tsun ai maumwi mausa n re, kaja wa sha byin nna, kaja wa sha nga ai ngu ai hpe dai ni anhte mu lu nga ai, ngu nna, ndai hpe mung lai mi map hpe mung loi mi madun dat ai hku re ngu. Ya anhte ndai kaw bai matut wa shaloi gaw, ga baw hpe tsun mayu ai gaw, Israela amyu ni a shara, Israela amyu masha ni hpe Karai Kasang gaw lata la na, shi a amyu, hkawhkam hkinjawng amyu ngu na shi lata la ai re. Dai shara gaw, dai ni anhte hpe e, Karai Kasang gaw dai shara hta anhte hpe lata la nga ai ngu ai hpe ngai tsun mayu ai lam rai nga ai. Ndai gaw e anhte yu ai shaloi, Karai a magam bungli hpan masum hpe e mu lu ai hku re ai. Pru Mat Wa laika daw kaba 19, daw kaji 4 kaw na, anhte 8 hta e, anhte ndai hpe e mu lu ai ngu. Nambat langai gaw hpa baw rai ta nga yang, Karai Kasang sharawng awng ai hku, Karai Kasang gaw Israela amyu ni hpe jai lang ai, jai lang lu ai sali wunli tai shangun na matu re ngu hpe chye lu ai. English gaw tsun ga nga yang, my own possession or special treasure. Karai Kasang awng sharawng ai hku jai lang lu ai sali wunli tai na matu re ngu hpe anhte mu mada ai re ngu. Ya ndai gaw, ndai ga hkaw hpe anhte yu ai shaloi ngu, Hebru ga hku gaw segula ngu nna ndai ga hpe tsun ai. Hpa baw a lachyum re a ta nga yang, property, i, arung arai. Ndai arung arai ngu ai shaloi, ndai arung arai gaw anhte i tsayin kai ni gaw grai chye na re i, arung arai, property, fixed assets, n rai jang, floating assets or movable assets ngu ai nga ai i. Ya, tsun ga nga yang gaw, ya ndai anhte a nawku jawng nga ai ndai htingra hte ya ndai nawku jawng n mai shamawt hkawm ai, fixed assets i. Shamu shamawt lu ai assets. Ya ndai kaw nga ai punghkum ni, ya ndai ni computer yawng gaw mai shamu shamawt hkawm ai assets i, arung arai re. Ndai kaw e tsun ai gaw hpa baw re ta nga yang, ndai Hebrew word segula ngu ai ndai gaw hpa baw hpe tsun mayu ta i, shamu shamawt ai arung arai ngu na tsun ai lam hpe mu lu ai re ngu. Dai majaw, Malahki laika kaw mung bai wa yu ai shaloi gaw, hpa baw hpe tsun a ta nga yang e, Malahki laika daw kaba 3, daw kaji 16 kaw na 17 du hkra, ngai hti mat wa mayu ai. Shaloi Yehowa hpe hkrit hkungga ai ni gaw shada da tsun nga ma ai, Yehowa mung madat nna na la nga ai. Shing rai Yehowa hpe hkrit hkungga nna shi a amying hpe dum ai ni matsing na matu shi a man e jahpan laika ka da ai. Dai hta n-ga, dai amu hpe ngai shabyin ai shani hta shanhte gaw nye a masha ni nye a sagan tai na mara ai, my jewels ngu na King James Version kaw dai hku tsun ai re. Kawa amu gun hpai ai kasha hpe kawa lahpawt ai zawn, ngai shanhte hpe lahpawt na nngai, nga nna tsawang tsawma bai Yehowa tsun ai. Ndai kaw e, anhte Jinghpaw Chyum laika kaw 18 hta bai tsun ai shaloi gaw, nna, nga nna ngu ai hpe ngai chye na e, nna, zaw nawng zaw wa up ai Yehowa tsun ai. English hku, tsawmra mi shai mat wa, dam chyawm nga English hku hti mayu ai. So you will again distinguish between the righteous and the wicked, between one who serves God and one who does not serve him. Karai Kasang gaw dinghpring ai wa hte n hkru ai wa hpe garan ginhka nna, shi a magam hta sakjaw ap nawng ai wa hte shi hpe shinggan kau ai wa hpe lata ginhka kau na, ngu nna anhte hpe tsun ai hpe mu lu ai. Dai re ai majaw, ntsa kaw tsun ai, Yehowa a jahpan laika buk hta lawm na matu, ngu ai hpe anhte chye na lu ai rai nga ai. Re ai majaw, dai ni, ndai ga hkaw ni kaw e shanhte bai, anhte bai dinglik mat wa yu ai shaloi gaw, Israela amyu masha ni hpe Karai Kasang gaw sharawng ai hku jai lang na ngu ai shaloi, shi ra ai kaw shi jai lang na, shamu shamawt na, shara mi kaw sha mi tsun ai hte maren, ndai shara kaw sha shi nga na e, galoi mung n shamawt hkra rai na, aging rai na, dung nga na i, aging rai na, dai kaw sha kap taw nga na hpe Karai Kasang gaw n ra ai. Shi ra ai hku shi jai lang na matu, Israela amyu masha ni hpe shi lata la ai, ngu ai hpe anhte mu lu nga ai re. Dai re ai majaw, anhte ndai kaw e, dai ni anhte bai myit yu mang yu na lam ni law law nga ai. Anhte mung dai ni, anhte hpe jaw da ai shara kaw sha anhte wa comfortable zone tai na i, gara de mung n shamu n shamawt, hpa mung n madat mat ai sha nga na kun? Karai Kasang anhte hpe e, Singapore mungdan du na, anhte hpe ndai kaw nga shangun yang i, anhte a nga mu nga mai lam kaw, anhte gaw dai kaw ngang kang jang, dai kaw sha kadit dung, kadit dung rai nga nga na kun? Ndai hpe e, tsun mayu ai lam re, ngu Israela amyu masha ni hpe Karai Kasang gaw shi shangun ai shaloi, Malaki daw kaba 3, 18 hta Jinghpaw hku chyawm hkum hkum tsup tsup n rawng ai rai timung, English hku gaw asan sha shi tsun dan ai i, dinghpring ai ni hte n kaja ai ni hpe Karai Kasang gaw asan sha lata la na i, Karai Kasang hpe e nawng jau ai ni hpe e, shi hpe e n nawng jau ai ni hpe asan sha lata la na, dai gaw lani mi hta e Karai Kasang a laika pup kaw shi gaw matsing na ngu ai hpe ndai kaw tsun mayu ai lam rai nga ai. Rai majaw gaw, i, ya, ga shaka dingsa hpe tsun ai shaloi rai, proof text ngu gaw, Chyum laika hpe, Chyum laika hte bai anhte yu ai shaloi, Karai Kasang gaw Israela amyu masha ni hpe kaja wa nan shi jai lang asung shawn na matu movable property, galoi mung i shi shamu shamawt na shi jai lang ai kaw hkan nang na i hkan dai hku rai na sa na matu shi lata la ai re ngu hpe langai mu lu ai. Nambat lahkawng hku na gaw Karai Kasang a hkinjawng mungdan ngu na ndai kaw e tsun da ai hpe mu lu ai lam rai nga ai. Karai Kasang Israela amyu ni hpe e jaw da ai shara hte magam bungli ni hta e ngu Karai Kasang a hkinjawng ni tai na, Karai Kasang a mungdan hpe gaw gap na matu bungli re hpe e asan sha anhte mu lu ai. Mayat na anhte hti mat wa ai daw kaji, pru mat wa ai 19 daw kaji 6 kaw nan anhte mu lu ai re. Nanhte gaw nye a matu hkinjawng mungdan hte chyoi pra ai amyu tai na marin dai, nga na ndai kaw e tsun da chyalu rai nga ai re. Ya anhte hkinjawng mungdan ngu na tsun ai shaloi, kaga mungdan uhpawng uhpawng yawng hpe e htingram ya ai mungdan, mediator tai na matu, ndai Karai Kasang gaw ndai Chyum mungdaw hta e, ya anhte hti mat wa sai, pru mat wa ai laika daw kaba 19 hta e ndai lam ni hpe tsun da ai hpe, htawng madun mat wa ai hpe mu lu ai. Rai timung, Israela amyu masha ni gaw dai ni shingre kaw na shanhte hpe Karai Kasang lata da ai i, lam hpe e shanhte hpe hpaw ya ai. Re majaw gaw, ndai kaw e tsun ai shaloi, Karai Kasang gaw shanhte hpe e kalang zawn rai na i shanhte hpe e woi wa ai, nga na tsun ai. Rai tim, Israela amyu masha ni Karai Kasang hpang kaw shanhte gaw man kayin mat ai. Hpa baw hpe galaw ta nga yang, Mawshe hpe sha i, shi, shanhte gaw i, Mawshe hpe sha shanhte gaw shangun nna, Mawshe hpe e ndai Karai Kasang gaw grai san seng chyoi pra ai majaw, Karai Kasang hte shanhte man chyaw rai na hkrum lu na gaw n ging n dan nga ai ngu, hkrit dai i, anhte hte n ging n dan ai ngu nna, Mawshe hpe sha shanhte gaw Karai Kasang hpang de shanhte gaw sit shang shangun mat wa ai lam ni rai nga ai ngu. Dai zawn i, Israela amyu masha ni i man kayin mat ai rai timung, Karai Kasang gaw shi a shatawng shada da ai lam, shi na plan galoi ma n tawn kau ai ngu hpe anhte dai ni atsawm sha anhte chye na ra ai. Ga shaka ningnan ya dai ni du ai du hkra, ndai lam ni gaw angwi sha gau ngwi sha rai na byin wa nga ai hpe, dai ni anhte a prat du hkra du dep mat wa nga ai hpe anhte mu lu nga ai re. Karai a yaw shada lam gaw e dinggrin nga ai, galoi mung n prai mat ai, galoi mung dingyang rai nga ai hpe anhte dai ni myit dum ra na lam rai nga ga ai re. Dai rai majaw, mayat anhte hti mat wa sai hta e, daw kaji 7 hta e, shaloi Mawshe bai yu wa na, dai amyu a agyi salang ni hpe shaga la nhtawm, Yehowa shi hpe htet da ai ga mahkra shanhte hpe tsun ai. 8 hta, amyu masha ni nlang hte hpe mung Yehowa tsun matsun, anhte galaw na ga ai, nga nna jawm htan ma ai. Israela amyu masha ni, Karai Kasang gaw Mawshe shanhte hpe hpa galaw na ngu hpe wa tsun dan yang, jawm htan ai, jawm yau la ai. Mawshe mung amyu masha ni a ga Yehowa hpe bai htawn shana ai. Mawshe shanhte galaw na ga ai, ngu na shanhte htan ai ga hpe Mawshe gaw Yehowa hpe bai htawn shana ai. Dai lam ni mahkra gaw, dai ni Yehowa a man e du ai re ai majaw, galoi mung n mat mat ai. Israela amyu masha ni hpe Karai Kasang gaw aten ahkying du ai shaloi mi na zawn e, floating assets e, Karai Kasang jai lang ai arung arai naw shatai na rai nga ai gaw, anhte dai ni dum hprang nga ga. Nambat masum hta, chyoi pra ai amyu, English kaw gaw, Holy Nation, chyoi pra ai mungdan. Myit hti mat wa sai daw kaji 6 sha, 9 sha anhte mu lu ai i, chyoi pra ai amyu tai na marin dai. Holy, chyoi pra ai ngu nna dai ni anhte chyoi pra ai amyu, chyoi pra ai mungdan ngu nna tsun ai shaloi, Karai Kasang gaw shi a magam bungli a matu laksan san da ai, ngu ai lachyum re. Israela mungdan hpe Karai Kasang lata san da ai lam gaw, shanhte a asak hkrun lam hta laklai ai asak hkrun lam hpe hkam la lu na matu sha n re. Karai Kasang hpe e ap nawng daw jau let ai shi a magam bungli hpe gun hpai ai mungdan tai na matu san da ai lam rai nga ai. Kamsham ai ni yawng a matu Karai Kasang kyem da ai shaman chyeju, Israela mungdan kaw na hkam la lu na matu Karai Kasang lajang da ai re. Rai timung, Israela amyu masha ni, dai ni, ndai chyeju lam shanhte tai ai. Rai timung, shanhte nan mayat tsun ai hku e, shanhte nan e, shamu shamawt na Karai Kasang jai lang lu ai arung arai, n tai ai sha shanhte e, ndai kaw na kayin mat wa ai hpe dai ni anhte chye lu nga ga ai re. Rai majaw gaw, Israela mungdan amyu ni dai shaman chyeju hpe e lui yu wa shangun ai nmaw lam kaba sha shanhte tai mat ai. Hpa majaw, Meshiya hpe dai ni du hkra shanhte naw la dingda nga ai re. Rai majaw gaw, Hkristu a kabu gara shiga hpe hkaw dan ai mungdan amyu dai ni n byin tai mat wa ai ni rai nga ma ai. Ya, dai ni shanhte hpe mahtang, sinna mungdan ni hkaw tsun dan ai shara de du mat wa ai lam rai nga ai. Rai majaw gaw, dai ni Israela mungdan gaw prat dingsa, ya dai ni du hkra, mungkan masha yawng a matu san da ai re ngu nna, hkying shaga hkrum ai mungdan re ngu ai hpe anhte asan sha chye na lu ai. Challenge e, challenge galaw hkrum nga ai mungdan re ngu hpe, dai ni anhte chye na lu ai re ngu. Kaja wa shanhte gaw kaga mungdan ni hpe, hpa mung, nanhte anhte hte n seng ai, anhte gaw anhte a garai hte anhte re, shanhte a garai hpe mung e, shanhte a sasana mung n galaw ai mungdan ni rai nga ai. Shing rai na, shanhte shinggan kau na matu n rai. Karai Kasang a magam gun ai amyu masha ni, Karai Kasang a magam bungli hta daw jau gun hpai ai ni, mungga hpe htawn tsun ai ni, Israela mungdan a matu sha n re, kaga mungdan yawng a matu Karai a myihtoi ni tai na matu re ngu hpe asan sha ndai kaw nna chye lu ai re. Dai majaw Israela amyu hpe laksan lata la ai lam hta kaga mungdan yawng hpe hkye hkrang la na magam bungli gaw npawt madung re ngu hpe asan sha dai ni anhte ndai kaw e mu lu nga ai lam rai nga mali ai re. Ya, ndai lam hte e anhte ga shaka dingsa kaw e hpawk madun mat wa ai lam ni mahkra gaw, ga shaka ningnan hte gara hku bai anhte chye na lu a ta? Maren anhte hti mat wa sai hte maren, 1 Petru 2:9-10 kaw e anhte mu lu nga ai re. Ndai kaw e, nambat langai, lata la ai amyu ngu na tsun ai shaloi e, Karai Kasang gaw dai ni Israela amyu masha ni hpe sha lata la ai n re. Dai lata la ai amyu gaw dai ni anhte tsatsam masha ni, Israela amyu hta lai ai kaga mungkan masha yawng mung dai kaw lawm ai ngu ai hpe anhte chye na lu ai re. Bai ndai kaw e lang da ai shaloi, hkawhkam hkinjawng amyu ngu na ma lang da ai hpe anhte mu lu ai. Hkawhkam hkinjawng amyu ngu na tsun ai shaloi, hkawhkam hte e hkinjawng amyu ngu gaw Israela mungdan hta e kaga ga shanhte san da ai lam re. Rai timung, dai ni anhte Yesu Hkristu a majaw, Yesu Hkristu gaw King of Kings, hkawhkam ni a hkawhkam re ai, hkinjawng agyi mung shi re ai. Hpa majaw, Hkristu Yesu gaw, shi gaw hkawhkam aya hpe mung hkam la ai, hkinjawng agyi mung shi tai nna, dai ni anhte hpe hkye mawai la ai. Shing re a majaw e, shi gaw anhte hpe Karai Kasang a tingnyang man de, Karai Kasang a man de e ating tawk woi shang wa ai. Mi na Israela ni a prat hta e hkinjawng wa hte chyu sha Karai Kasang a man de sit shang lu ai, hkungga nawng ra ai. Rai timung, Yesu a hkungga nawng ai shi hkum hpe shi hkungga rai sai. Dai hta n-ga, shi nan hkinjawng agyi hte let shi gaw anhte a matu ap ya kau ai, sai hkaw ya ai hte maren, dai ni anhte gaw hkinjawng amyu, hkawhkam hkinjawng amyu ngoi tai lu ai lam rai nga ai. Mi anhte hti mat wa ai shaloi, ya, ga hkaw langai bai mu ai i, Jinghpaw ga hku lahku la ai amyu, shi laksan san da hkrum ai amyu ngu ai a lachyum re ai. Anhte i, we are special ngu ai mahkawn grai mahkawn hkawn re le i, anhte gaw Karai Kasang hte seng ai, Karai Kasang madu la ai amyu ngu ai re i, tsun ga a yang gaw, we belong to God, Karai Kasang hte anhte seng ai ni re, Karai Kasang anhte hpe madu la hkrum ai ni re, Jinghpaw ga hku dai hpe mahku la ai ngu ai ga hte ndai kaw e tsun da ai rai nga ai, ngu, mahku la ai. Nang ngai Karai Kasang hte san gang ai, n seng ai, sai hku e anhte blood line hku she yu yang gaw, gara hku mung n seng ai rai timung, dai ni Hkristu Yesu hpe kamsham ai majaw, Karai Kasang e lahku la ai amyu, Karai Kasang e kasha shatai la ai amyu tai lu ai, ngu ai hpe mu lu ai lam rai nga mali ai re. Ndai lam ni hpe anhte i Pru Mat Wa laika daw kaba 15, 5, 6, tara jahprang 4, 20, tara jahprang 7, 6, Esaia laika 43, 20, 21, ndai ni kaw bai wa hti ai shaloi rai timung, anhte gaw shi laksan lata la nna, shi anhte hpe lahku la ai amyu re ngu ai special people ngu hpe ndai kaw asan sha anhte mu lu nga ai re. Dai ni, dai re majaw, dai ni anhte nawku hpung ngu ai hpe anhte mu mada ai shaloi i, atsawm sha shi a shi i systematic hte anhte dai ni anhte mu lu ai lam rai nga ai ngu, anhte dai ni priesthood ngu ai hkinjawng amyu tai lu ai, Karai Kasang a man e dai majaw ating tawk sinhchang lu ai, Karai Kasang a mungdan, Karai Kasang a mungdan ngu ai shaloi, Karai Kasang a up hkang ai npu kaw nga lu ai, our government is God. Ndai Singapore mungdan a npu kaw nga ai rai timung, anhte dai ni Hkristan ni Karai Kasang up hkang ai npu kaw anhte hkawm sa ai. Bai langai mi gaw, Karai Kasang hte seng ai ni, Karai Kasang gaw anhte hpe madu da ai, anhte gaw Karai Kasang a arung arai re ai majaw, shi a i anhte, shi anhte hpe makawp n-ga ai npu kaw dai ni anhte dai kaw nga nga ai ngu hpe anhte chye na lu ai re. Re majaw, shawng e Karai Kasang a amyu n rai da, ya Karai a amyu rai lu ai, ngu ai hpe bai anhte yu yu ai shaloi mung, Karai Kasang gaw, mi gaw, shanhte shi a Karai Kasang a chyeju hpe anhte n hkam la lu ai rai timung, kamsham ai re majaw, Karai Kasang a tsawra lanu hku ai mercy and grace ndai mahkra hpe dai ni anhte hkam la let hkawm sa lu nga ga ai re hpe, ndai Chyum daw hta e anhte chye lu nga ai re. Re majaw, shi hta e ka da i, nanhte mung shawng e amyu rai nga myit dai n rai, ya chyawm gaw Karai Kasang a amyu rai wa manit dai, shawng e chyeju hkam la manit dai n rai, ya chyawm gaw chyeju hkam la lu manit dai. Ndai gaw, Pru Mat Wa ai laika 15, 5, 6 hte, Hosea laika daw kaba 1 daw kaji 9, daw kaba 2 daw kaji 23, ndai Chyum daw ni hta e lakap let e, ndai hpe e ka da nga ai, ngu ai hpe dai ni anhte mu lu ai lam rai nga ai re. Langai, dan hkung ai magam hpe shabrawng dat na, ngu nna tsun da ai re. Daw kaji 9 hta e ndai hpe tsun da nga ai re. Anhte dai ni dai majaw, anhte gaw Israela amyu ni hpe Karai Kasang lata la ai shara hta, Karai Kasang gaw shi a san seng chyoi pra ai mungdan, hkawhkam hkinjawng amyu ngu nna lata la ai shara hta, dai ni anhte atsam masha ni yawng hpe mung Karai Kasang lata la sai re. Hpa majaw, Hkristu hpe kamsham ai majaw shi anhte hpe lata la ai re. Dai ni ndai zawn re ahkaw ahkang hpe anhte lu ai shaloi, gumrawng gumtawng rai nna anhte gaw gumrawng let Karai Kasang a amyu rai sai ngu nna tsun gumrawng nga na sha n re ai. Dai Karai Kasang hpe chyeju shakawn let, dai Karai Kasang a lam hpe dai ni anhte tsun dan na matu, shachyam shabra na matu, dai ni anhte hpe ndai kaw e tsun nga ai lam hpe anhte myit dum la na lam rai nga mali ai re. Tsawra ai hpu kanau ni, nawku hpung masha kaji kaba yawng, anhte ru yak jam jau ai lam amyu myu, galoi mung ban hte ban, prat mi hte prat mi gaw galoi mung nga nga ai lam rai nga mali ai re. Ya ndai Petru, 1 Petru a shingdu labau hpe kachyi mi yu dat ai shaloi, ndai shingdu labau hta e, ndai ahkying aten hta e, 64 AD, Roma ni hpe up hkang ai Emperor Nero a ahkying aten re. Nero gaw, shi gaw 17 ning hta Emperor byin wa ai. Rai yang gaw, shi gaw, shi a me-du hpe kwai i, shi kanau hpe bai shi la ai re. Tsun ga a yang gaw, incense i, hpu kanau shada la hkat ai rai nga ai. Hpa majaw, shi kanu gaw, dai aten hta na Emperor Claudius hpe shi la nna, ndai num kasha hpe bai lu ai rai nga i, Octavia ngu ai kasha numsha hpe bai lu ai shaloi, Nero gaw ndai shi a kanau hpe bai shi la ai. Dai re ai shaloi gaw, shi a ahkying aten hta shi gaw grai i mying gumhkawng mayu ai i, shi garai re ngu nna i, shi a Roma mungdan ting hpe shi gaw grai arawng dat na gumhkawng ai wa, mayu ai wa re. Rai tim, ndai zawn rai na shi, shi a kanau hpe bai la re shaloi, lam amyu myu a majaw Nero hpe ndai shi na shara kaw na shi hpe i, masha ni gaw gumlau na ndai shi a shara kaw na shi hpe e jahkrat kau mayu ai rai nga ai. Shing re ai majaw, Nero gaw hpa baw re ta, daza hkan tam ai. Scapegoat, daza hkan. Shi mara shagun lu na matu shi masha tam ai shaloi gaw, Hkristan ni hpe shi tam ai. Hpa majaw, Hkristan ni gaw dingman nna, dingpring nna nga ai ni rai nga ai. Re ai majaw gaw, lam amyu myu hku na tam ai shaloi, Hkristan ni poi daw sha ai hpe mung i, ndai ni gaw ndai poi daw sha ai kaw mung, dai ahkying aten ga, holy kiss ngu naw nga i, kiss ngu nga. Ndai ni gaw dai kaw e i, maru marang rai na i, shanhte ni shada da i nga sha rai na, shingre amu bungli galaw ai ni re ngu na tsun jahpyak di na she, ndai Hkristan ni hpe amyu myu shi na shi gaw zingri ai, sat ai. Re ai majaw, Nero a ahkying aten hta e Hkristan ni hpe i, kataya se, wan grung grung re kataya se, ndai hku lui, dai hte ning di na shan shi shi a baw kaw na lui jahkrat na, dai kaw e wan jahkru na, myu ting shi na ndai Nero Garden ngu ai dai kaw e wan shadu da ai, hpyang dai zawn di wan shadu da ai. Nkau mi hpe gaw shingdi shadu na lam hku i, dai hku shanhte na hkye chariot hte e dai hku rana dun ai, nkau mi hte gaw le hka kra de e, dai hku raw raw di na sa dip zing ai, manu mana zingri zingrat nna shanhte hpe e sat ai ahkying aten, ru tsang ai ahkying aten i, manam ga yak hkak ai ahkying aten ni re ngu, shingre ahkying aten hta kasa Pawlu gaw ndai laika hpe e shi ka dat ai re. Shi laika ka shaloi gaw, dai majaw kasa Pawlu ndai laika ka shaloi, Roma mare kaw na ka ai ngu hpe ma chye lu ai re. Kadai ni hpe ka a ta nga yang e, i, ya na aten rai yang gaw, i, Asia Minor ngu ai ya ndai Turkey i, ndai ginwang ndai shara de nga ai Hkristan bra mat wa jawng ai, Roma Nero a majaw hkrit tsang na bra mat wa jawng ai ni hpe bai shi ka ai re, ngu na mung anhte chye lu ai re. Dai rai majaw, shi dai hte bai ka ai shaloi, hpa mi kaning re ai ahkying aten mi rai timung, nanhte gaw mungkan ga kaw e jahkring mi sa pra ai i, nanhte manam sha rai nga madai. Nanhte a i sali wunli gaw sumsing mungdan de re ai. Dai re ai majaw gaw, dai daram ting yak hkak ai kaning re ai ahkying aten hta rai timung da, nanhte gaw sumsing mungdan hta e nga nga ai ngu ai hpe e, galoi mung myit dum let nanhte hkawm sa mu, nga mu, nga pra mu, ngu ai lachyum hpe shi shaleng let ga ai, ngu hpe langai hku na anhte chye na lu ai re. Nambat lahkawng gaw hpa baw rai ta, Petru gaw i, Karai Kasang hpe e, shing rai na nanhte i nga sat nga sa ai lam ni mahkra gaw, dai mungdan hta nga nga ai, kaga n kam n sham ai masha ni a matu, nanhte Karai Kasang a hkinjawng amyu hku nna nanhte ap nawng mu. Dai rai yang, nanhte dai n kam n sham ai ni hpe nanhte hkalem la lu na re. Tsawra ai, i, anhte dai ni nang kaw e du nga ai hpung masha kaji kaba yawng, dai ni Israela amyu masha ni a shara hta Karai Kasang gaw anhte hpe e hkinjawng amyu, shi lata la ai amyu ngu nna shamying la sai ngu hpe e kasa Petru gaw tsun nga ai re. Israela amyu masha ni shanhte hpe e jaw da ai amu bungli mahkra kaw na shanhte gaw kayin mat wa ai re. Shanhte a amyu kaw na she, shanhte gaw Karai Kasang a matu shaman chyeju, mungkan ting hpe shaman chyeju tai na matu jaw da ai rai timung, dai kaw na kayin mat wa ai. Dai a majaw e, dai ni anhte hpe e Karai Kasang gaw, anhte tsawra masha ni hpe Karai Kasang a magam bungli hta, Karai Kasang a lam hpe e tsun ai ni amyu, chyam shabra ai amyu, hkawhkam hkinjawng amyu tai lu na shara, anhte lu la ai ni rai saga ai. Re ai majaw gaw, yak hkak ai ahkying aten hpe sha dai ni anhte myit dum nna, yak hkak ai ngu lam hta amyu myu nga ai i, na a i lam langai hte sha nang yak hkak ai hpe nang dai kaw sha nang dung nna nang mau dung nga na kun? Dai ni uhpung uhpawng ngu ai, nawku hpung ngu ai gaw, church ngu na tsun jang gaw, congregation, anhte yawng hpe tsun ai re. Re ai majaw gaw, mayat mung ngai tsun sai hte maren i, anhte wa ndai gaw comfort zone shatai na, ya gaw anhte gaw i, oh, anhte a nawku hpung i, grin nga lu sai re ai i, tinang a hkrang hte rai na, grai rai na, anhte nga lu sai ngu na, nang myit pyaw myit dik let, ndai kaw sha dung nga na kun? N shamu, n shamawt hkra, ndai kaw sha anhte wa jawm de nga na kun? Dai ni chyum mungga hta tsun ai, mi Israela amyu masha ni hpe pru mat wa ai laika kaw Karai Kasang gaw tsun dan ai hte maren, dai ni anhte hpe mung ndai lam Karai Kasang tsun dan ai re. Israela amyu masha ni ndai Karai Kasang shanhte hpe e tsun ai lam mahkra hpe hkam la nna, Mawshe mung Karai Kasang kaw bai wa tsun dan sai lam ni re. Dai majaw gaw, galoi mung Karai Kasang a tsun ai ga si ga hkaw ga ngau ni galoi mung n mat mat ai, dai ni du hkra grin nga, ya gaw anhte hpe kaw e, Karai Kasang gaw anhte hpe e, ndai Israela ni a amyu masha hta e, anhte mung hkinjawng amyu, Karai Kasang a amyu ngu na anhte lata la hkrum ai shaloi, hpa baw hpai galaw matut na ta? Jubili ngut nna n dung nga ga, hpa galaw na ta? Nang hpe Karai Kasang gara hku shaga a ta? Ngai hpe Karai Kasang gara hku shaga a ta? Dai ni anhte Karai Kasang a mungga, Karai Kasang a mai kaja lam hpe anhte a makau mayang yawng hpe dai ni anhte tsun dan na matu, anhte a bungli re. Anhte Karai Kasang a amyu tai sai, anhte Karai Kasang a hkinjawng ni, hkawhkam hkinjawng ni tai saga ai hpe anhte myit dum nga ga, du ai shara kaw, nga ai shara kaw, Karai Kasang a lam hpe anhte tsun dan ga, hpa mung n hkrit ra ai, ya rai timung, nang hkawm nga ai ahkying aten ni mahkra hta e, Karai Kasang gaw anhte hpe hkawm nga ai lam hkaw mi sha pyi nang tsun yang, dai na a tsun ai ga hkaw hpe na la ai wa gaw, dai nang tsun ai ga a jaw e, Karai Kasang a mai kaja ai lam, atsam hpung shingkang rawng ai lam hpe na lu na re, ngu i, yak hkak ai lam law law rai timung, shing re ai ka-ang kaw anhte hkawm sa yang e, anhte a Karai Kasang gaw atsam rawng ai Karai Kasang, galoi mung hkrung nga ai Karai Kasang, galoi mung shi a ga shaka hpe galoi mung shagrin nga ai Karai Kasang, galoi mung ga shaka hpe dawm kau ai Karai Kasang ma n rai nga ai, ngu. Rai majaw, ya dai ni anhte hkrum ai lam ni gaw, i ya, grai hkrit tsang ra na zawn nga, bungli pyi n sa mat na zawn nga ya, nkau mi gaw, i, hkrit tsang ra ai majaw, na si chyang su yang gaw hkum sa wa nga, chaw le yaw htain gade mi gaw nta kaw nga mat sai re gaw n chye le, i. Daram mung gaw n hkrit ra ai, ngu i, anhte hkawm sa ra ai lam hta hkawm sa nga ga, hpa n ra ai, anhte hpe makawp maga na Karai Kasang gaw, atsam hpung shingkang rawng ai Karai Kasang re. Dai yoga e, dai ana zinli hta Karai Kasang a atsam hte Karai Kasang a lata gaw grau lawan ai, Karai Kasang a lata gaw galu ai ngu re majaw, anhte akyu hpyi let hkawm sa ga. Yawng a matu akyu hpyi na matu mung, dai ni anhte a rit re. Kamsham ai, n kamsham ai ni yawng dai ni ndai ana zinli kaw na lawt lu na matu mung, dai ni anhte akyu hpyi yang Karai Kasang gaw madat ya na re ai. Anhte akyu hpyi ga. Hpung shingkang arawng atsang hte hpring tsup nna, anhte hpe galoi re Tingwang woi lakawn lanu lahku nga ai Tsang Madu Karai Kasang Wa e, nang hpe chyeju dum shakawn ai re. Wa e, ana zinli ni law law, dai ni pru wa ai, rai timung, shing re ana zinli ni hpe galoi rai timung, nang dang manga lu ai, hpung shingkang atsam rawng ai Karai Kasang Wa nang rai nga ndai. Moi Israela prat ni hta e dai zawn rai nna, nang Karai Kasang Wa lam woi wa nna lawt shangun lu ai Karai Kasang, dai ni mung dai Karai Kasang hpe chyu sha anhte nawku daw jau nga ai rai nna, nang Karai Kasang Wa a atsam hpung shingkang gaw galoi mung yawm mat ai ngu n nga, anhte a ntsa hta e grau nna nang shadan shadawng let shabrawng dan na rai nga ndai majaw, chyeju dum shakawn kungdawn let dai ni anhte asak hkrung hkawm sa nga ga ai re. Anhte a ntsa hta galoi rai timung, nang na a hpung shingkang hte anhte du ai shara, hkawm ai shara, anhte shara shagu hta e tsap ai lam ni jum, lata hte anhte jum ai lam ni, shada da anhte ga shaga ai lam ni mahkra, ka-ang hta nang galoi mung anhte hpe makawp nga ai majaw, anhte hta e ana zali zinwa galoi mung du na n rai. Dai anhte kamsham nga ai asak madu gaw galoi mung dinghpring ai Karai Kasang Wa, galoi mung dinggrin nga ai Karai Kasang Wa, atsam hpung shingkang kaba ai Karai Kasang Wa nang rai nga ndai hte maren, tsawra ai Wa e, dai Yesu Hkristu a mying ningsang hpe, atsam hpung shingkang rawng ai mying ningsang hpe gang let, nang Karai Kasang Wa gaw akyu ara hpyi ai asak madu Wa e.